Halo teman-teman semuanya. Ya, seperti ini spotnya nih. Duh, panas nih, bulan puasa lagi ya tuh. Rasanya haus kalau sambil mancing. Tapi tetap semangat. Salam satu hobi. Yuk, kita lihat nanti ya. Langsung ke TKP. Nal, bantu Nal. Situ ya, situ. Kemarin bentengan itu Kemarin bentengan itu dapat besar, ini sekarang ini nih kena nih. Kau pegangan ini kamera. Saudara kamu rupanya ibu itu. Saudara tahu mau? Itu ibu siapa? Hah? Ibu siapa namanya? Hah? Sini kau dari sini. Kanan sini. Di sini, sebelah kanan aku. Tutup aja tadi. Udah kena deh. Udah. Lubangnya naik ke atas dah. Lihat jakar dia nih. Ini akar banyak lagi. Akar semua lubangnya. Ini lubang atasannya. Danger kali. Besar. Nggak tahu nih. Kok ada lintah pula nih? Mana ada? Sawera sini nih. Ini cak korah nih. Apa? Apa? Ada benangnya? Belum. Ini kepala di sini nih. Itu apa sih? Masih. Jangan lagi. Jangan benar.
Keluar dah. Aduh, segini rupanya belut. Aduh. Ntar lu jangan mandi lu. Duh, capek-capek gua segini rata belutnya. Ini belutnya. Kira besar lagi. Perhatikan. Oh. Krek. Krek. Cabai-cabian. Woi, lurus kan. Udah. Ayolah. Ke dasar. Kayaknya sih ditarik. Udah tanggap. Teman-teman, saya menemukan satu lubang nih. Lihat. Seperti ini lubangnya. Ya, ini penampakan lubangnya saja. Kita tes saja langsung ya.